দো না, টিপ দো। आज এই মোবাইলটা দাও। ये प्रेस कॉन्फ्रेंस यहाँ में हो रहा है to inform you that हमारे तिपरा मोथा में आज दो बहुत senior leaders are joining our party Tipra Motha. हमारे बाजू में हमारे MLA and former Vice President of the BJP, Purba Mohan Tripura, और मेरे लेफ्ट में very senior leader, former Deputy Speaker, PAC Chairman, MLA, ex-MLA Gauri Shankar Reang. मैं आप सबको बोलना चाहता हूं कि आने वाले 2023 के इलेक्शंस में और वीसी इलेक्शंस में तिपरा मोथा सीरियसली हर कॉन्स्टिट्यूएंसी में अपना फाउंडेशन बना रहा है and we are very happy. I would like to thank हमारे block level workers को, हमारे वाईटीएफ को, हमारे टीडब्ल्यूएफ को, जिन्होंने इन सीनियर लीडर्स को कन्विंस किया कि तिपरा मोथा ही एक पार्टी है जहां में आप हमारे इंडिजिनस पीपल के कॉन्स्टिट्यूशनल राइट्स के लिए फाइट कर सकते हैं। I welcome Purba Mohan Tripura and I welcome Gauri Babu to the Tipra Motha Party. The Tipra Motha Party was formed for the protection and for the constitutional rights, especially Greater Tipraland, of the indigenous people. And today, I am very happy to see senior leaders, senior leaders जिन्होंने हमारे पार्टी को ज्वाइन किया है with no condition. Gauri Babu was a former Deputy Speaker, MLA, sitting BAC Chairman. जब इन्होंने हमारा पार्टी को ज्वाइन किया तो इन्होंने एक भी कंडीशन नहीं रखा, अनकंडीशनली आया। पूर्ब मोहन त्रिपुरा जो बीजेपी के वाइस प्रेसिडेंट थे, सिटिंग एमएलए थे, जब इन्होंने तिपरा मोथा को ज्वाइन किया है तो इन्होंने क्लियरली बोला है कि मेरा कोई कंडीशन नहीं है, मैं दोफा के साथ अपना लॉयल्टी, वफादारी निभाना चाहता हूँ। मैं इन दोनों को वेलकम करता हूँ और जिन्होंने भी ये इनके ज्वाइनिंग में हमें हेल्प किया, उनका नाम भी मैं एक्नॉलेज करना चाहता हूँ। जो हमारे टीडब्ल्यूएफ के मेंबर्स हैं, हमारे block level members हैं, प्रेसिडेंट्स हैं, हमारे वाईटीएफ के मेंबर्स हैं, मैं उनको thank you बोलना चाहता हूँ, क्योंकि इनके बिना ये लोग हमारे पार्टी में आज नहीं आते। Special thank you to Harendra Reang, Sapnati Reang. Special thanks to the members of the Korbuk Tipra Motha, Harendra Tripura, Sanjay Manik Tripura, हमारे टीडब्ल्यूएफ के लीडर्स लोग, एंड मेरे संग हमारे सीएम भी बैठे हैं, मेरे डेप्यूटी सीएम भी बैठे हैं, मेरे सीनियर ईएम चित्तरंजन देबबर्मा, वो भी बैठे हैं। मैं सबको thank you बोलना चाहता हूँ कि कोई भी जब नया पार्टी ज्वाइन करता है तो उनको हमें वेलकम करना चाहिए और इन्होंने बहुत अच्छा रोल प्ले किया, constructive role play किया कि इतने सीनियर लोग हमारे पार्टी में ज्वाइन किए। I would now offer the stage to Purbo Babu and उसके बाद मैं गौरी बाबू को भी बोलूँगा कि कुछ बोलें। Sir, ekটু জোরে কইন, জোরে কইতে হবে। Media takhuk tai bukhuk, tei ani jotoni chini o hani bubagra, chini Maharaja, tini manjak phainai chini ADC ni CM, MDC rok, EM rok, tei joto o holo manjak phainai ani takhuk bukhuk, Mothani joto bwrwi rok, bwrwi bodol, okra bodol, sikla bodol jotono ani khakchangma da bai yachak. Tamni hinkhe Ang tini oro kaisa poila ani porichoi, ani sinimung khai ang Murbo Mohan Tripura. Ani asol sinimung khai ang kaisa Tiprasa bukung bera. Ekhe ani asol hamjakmani khai kaisa thansa. O thansa tini chini Bubagra Maharaja ni twidulmani bai o thansa no khubui thansa khaiwi manmani bagwi tini ang belai khakchangma bai hambai nok joto tini Tripura Mothani joto samung tangnairok, buddhijibi, ainjibi theke jotono ang tei waisa khakchangma hambai ma sago. Tamni hwnkhe chwng oro thansa, thansano ang hamjakmani, nobo hamjakha. Tei ani kaisa hamjakmani tongo asol. Obo khai ha. Greater Tipraland tabuk nongni bisingo jotono hamjagwi chwng joto oro phaikha tini. Joto media rok bo tini o kokno no sanai hwnwi bahakago je Tripura hano Greater Tipraland nainai rok chwng wngkha. Tamo hin thansano hamjaknai rok wngkha. Boni bagwi chwng oro phaimani ang tini besi kok saya. 1 minute ba 1.5 minute se kok sanai, tamni hinkhe ang tini achai kwtal achaimani sal. O achaimani salo ang kaisano chaya hamya yasa sulwi sinugwi kok sanani wngya. Ang tini tongthokmani kok sanani tini muchukmani. Aini bagwi kaisano chaya ang sakya. Oboni bagwi ang je tongthokmani ang khai, ang tini je yokmani kokno sanani thangkhai ang ek kothai ang bujainani muchugo je tini nukhungni chamri. Ang Tripura jatini bisoy naitong jat. O naitong jatini chamri hinkai prithibir o aro mone ko sawal tama hin chaya aro kwrwi. Chaya bolte ei bini nukhung chamri khai mokol kosa kana pho, khunjur babi sana thok pho, yakung kongsa lenga pho. Aswk bo chini naitong parani tongo. Ai phano ang je chamri, 4.5 bosorni chamri khatekha. O 4.5 bosorni chamri ang kongsaya yak kongnwi khajak, ani bukhuk muthujak, ang je kosto khai tongkha, ai phano ani dukho kostoni kokno sanani muchung ya, ai phano tobo ani tamahi, ani sakni Kaitor hoito sanani hini. Omono ang tamahi nongni thani joto Kaitorni thani khoma sani. Ang prothomo uchcharon khaikha je ang kaisani chaya thani. Ai phano ang sajaka. Ani obo je sanani je kwbangma kok tongo ang tini saliya. Ai phano je ang chwrai phangsini simi je swrwngmani, prakritikni simi posu pokhini thani swrwngmani tongo. Ang to onek boya tamani mo ni tabukni jugni borok boya jemon Lolita. Ei somporke to ang sala aro obhiggota boyoso bo bisi. Ang 71 bo 72, 73 wngkha samaya. Ai muna bolai mo montri samiti wngjak. Tini upadi to onek tongo. Besi samaya. Ai muna besi saliya. Boisakho jara saithana nana. Eke ang tini je yokmani, yoknani muchungmani je jaga mane ang tini yogwi phaikha. Tini o Tipra Mothago ang drio biswas Isorni thani suri sanai ang Tripura Mothani kam khainai. Nok joto sangbadik ani takhuk bukhuk ma baba rokbo ma chubanai. Joto Tripura Mothani ma chubanai. Oro tunini o sal ani bagwi tamani emon sal tongthokmani sal obo aro tei sanani ani upai paiya. Bono tunui aro tei kisa ang sanani muchung mankha ese. Tunui je jaga bo chwng thanani muchungmani, tongnani muchungmani, o jaga, o jagao chwng joto thansa khe samung tanglainai, thansani bisingtwi chwng je nangmani chwng nangkha hinkhe chwng tanglainai. Aswk se khaisena ang tai saliya, oboni bagwi oro jotoni thani tei kaisa ang khakchangma hambai o sanda jorago jotono tei kaisa khulumui oro joto ani sakchalai ani sai kotorno suriwi ani kokno orono ma hamda jotono khulumkha.